Вӑхӑт тӗлне пултӑр эфирта республика. Ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Маргарита Мельникова пирӗн паянхи кӑларӑмра. Мӗнпур лайӑххи ачасем валли. Республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче тӗнчери чи ҫӗнӗ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Тӑваттӑ пиллӗкмӗш ӗмӗрсенче пирӗн тӑрӑхра камсем тӗпленнӗ? Ҫак ыйтӑва иртнӗ ӗмӗрӗн детективӗсем экспедицие хутшӑннӑ ҫамрӑк шыравҫӑсем уҫӑмлатаҫҫӗ. Тӑван ен сана савса юрлатӑп ӗҫсен ярӑмӗ Константин Долгашов ӗҫӗ. Ӳнерҫӗ уншӑн Чӑваш Республикин патшалӑх премине тивӗҫнӗ. Иртнӗ эрнере Чӑваш Ен республика Пуҫлӑхне тата вырӑнти депутатсене суйларӗ. Виҫӗ кун пынӑ сасӑлава паян тӗп суйлав комиссийӗн ларӑвӗнче пӗтӗмлетрӗҫ. Кӑтартусем саккун йӗркипе ҫирӗплетнӗ хыҫҫӑн вӑя кӗреҫҫӗ. Сасӑлаври хисепсене тӗп суйлав комиссийӗн кашни пайташӗ алӑ пусать. Ҫак комиссинче эпир протоколсене пӑхса тухрӑмӑр. Ҫак протоколсене пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн Олег Алексеевич Николаев ҫӗнтерни пирки постановлени йышӑнтӑмӑр. Пӗтӗмпе Чӑваш Республикинче 55 47% суйлакансем суйлав комиссине пычӗҫ. Ҫак суйлавҫӑсенчен Олег Алексеевич Николаевшӑн 75%, 63% сасӑ пачӗҫ. Ку вӑл пысӑк процент тесе каласшӑн эп, мӗншӗн тесен кун пек процентпа ку тарана ҫитсе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйлакансем пулман. Кӑҫал республика Пуҫлӑхӗн сасӑлавне Чӑваш Енри кашни суйлавҫӑ хутшӑнма пултарчӗ. Ҫак кунсенче ӗҫпе е урӑх сӑлтавпа ытти тӑрӑхсенче пулнисем те патшалӑх пулӑшӑвӗсен сайчӗпе усӑ курса ҫапла майпа 700 ытла ҫын хӑйӗн шухӑшне пӗлтернӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхне суйланнӑ Олег Николаев паян массӑллӑ информаци хатӗрӗсенче ӗҫлекенсемпе тӗл пулчӗ. Калаҫу паянхи лару-тӑру, Чӑваш Ен малашлӑхӗ ҫинчен пулчӗ. Республика ертӳҫи сасӑлав хыҫҫӑнхи шухӑш-кӑмӑлне те уҫса пачӗ. Ҫакӑн пек суйлав результачӗсем мана пӗр енчен хавхалантараҫ. Мӗншӗн тесен ҫак 7 уйӑх ытла хушшинче ӗҫленӗ ӗҫ ҫынсене килӗшнине пӗлтерет пек туйӑнать мана. Иккӗмӗш, паллах, маншӑн ҫакӑ питӗ пысӑк яваплӑх. Мӗншӗн тесен ҫавӑн чухлӗ нумай процентсем илни, паллах, малалла питӗ тимлӗн, питӗ тӑрӑшса ӗҫлесе пымаллине пӗлтерет. Ҫав ӗҫсене пурнӑҫа лайӑх кӗртсе пыма Чӑваш Республикинче пурӑнакан пӗтӗм ҫынна хутшӑнма чӗнсе, йӗркелесе пыма чӗнсе тӑрать. Олег Николаев ку пархатарлӑ ӗҫе ытти регионта пурӑнакан чӑвашсем те хутшӑнма пултараҫҫӗ тет. Ҫак тапхӑрта вӗсенчен усӑллӑ сӗнӳ-канаш нумай пулнӑ. Аякри ентешсем сӑмахӗсене ӗҫпе те ҫирӗплетеҫҫӗ. Республика малашлӑхне вара Чӑваш Енӗн ҫитес 5 ҫулхи аталанӑвӗн программинче палӑртнӑ. Ҫак программа тӑрӑх ӗнтӗ пирӗн, паллах, Чӑваш Республикин сӑнарӗ самаях ылмашӑнмалла. Тепӗр 5 ҫултан енчен те эпир кашни Чӑваш Республикинче пурӑнакан ҫыннӑн хӑй Чӑваш Республикинче пурӑннипе хавхаланса мухтанма пултарсассӑн, Чӑваш Республикине аталантарас тесе хӑйӗн вӑйне кашни кун хурса хӑй мӗн тума пултарнинчен те тата ытларах тӑвас тесе ӗҫлесессӗн, ман шутпа, пирӗн тӗп тӗллев, вот манӑн тӗп тӗллев ӗнтӗ, кабинет министрӗн тӗп тӗллевӗ пурнӑҫа кӗнӗ тесе шутлама пултаратпӑр. Конституципе килӗшӳллӗн халӑх суйланӑ ертӳҫӗн ҫак тивӗҫе пурнӑҫлама хатӗррине ҫирӗплетсе тупа тумалла. Ку ӗҫ-пуҫа авӑн уйӑхӗн 22-мӗшне палӑртса хунӑ. Саккунпа килӗшӳллӗн республика Пуҫлӑхӗ ҫӗнӗ правительство йӗркелет. Олег Николаев паянхи министрсем тивӗҫлӗ ӗҫлеме, палӑртнӑ тӗллевсене пурнӑҫлама хатӗр пулнине каларӗ. Эппин, вӗсен йышӗ ахӑртнех улшӑнмӗ те. Республика кӑларӑм валли Александр Магарин, Елена Гальперина, Андрей Шоклев. Шупашкарти Гладков урамӗнче вырнаҫнӑ ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ хамӑр енчисемпе пӗрлех юнашар тӑрӑхри шӑпӑрлансене те пысӑк пахалӑхлӑ медицина пулӑшӑвӗпе тивӗҫтерет. Юлашки вӑхӑтра асӑннӑ сыватмӑш ҫӗнелсе улшӑннине тухтӑрсем те, пациентсем те пысӑка хурса хаклаҫҫӗ. Кӑҫал ҫеҫ клиника больницин пӗр пайне юсама 15 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Унсӑр пуҫне сывлӑх сыхлавӗн наци проекчӗ пулӑшнипе тӗнче шайӗнчи хатӗрсемпе тивӗҫтернӗ. Ҫулсеренех республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗн рентгенпа диагностика уйрӑмӗнче хӗрӗх пине яхӑн тӗпчев ирттереҫҫӗ. Пӗрисем ӳксе сусӑрланаҫҫӗ, теприсем хӑйсем ҫине вӗри шыв тӑкса яраҫҫӗ. Автотранспортра сусӑрланнӑ тӗслӗхсем те ҫине-ҫинех тӗл пулаҫҫӗ. Кунта тӑрӑшакан специалистсем вара пӗчӗккисене ура ҫине тӑратас тесе сахал мар вӑй хураҫҫӗ. Ку ӗҫре вӗсене ҫӗнӗ йышши оборудованисем пулӑшаҫҫӗ. Хальлӗхе кунашкал магнит резонансӗн аппарачӗ республикӑра урӑх ҫук-ха. Вӑл тӗрлӗ чир-чӗр сӑлтавне тӗплӗ тӗпчесе палӑртма чирлисене вӑхӑт. вӑхӑтра пулӑшма май парать. Халиччен трактографи, спектроскопи тата ытти тӗрӗслевсем ирттерме урӑх сыватмӑшсене е юнашар регионсене кайнӑ пулсан, халӗ ҫакна Шупашкартах тума май пур. Васкавлӑ пулӑшу кирлисене вара вӑхӑта сая ямасӑр тӳрех реанимаци уйрӑмне илсе каяҫҫӗ. Ҫулталӑкне кунта сахалтан та 500 яхӑн ача лекет. Дельта Стрим аппарата кӑҫал туяннӑ. Неонатологипе кардиологи уйрӑмӗнче усӑ кураҫҫӗ унпа. Темиҫе кунтан пуҫласа уйӑх таранччен ҫыннӑн пурнӑҫне тытса тӑма пултарать вӑл. Ҫитес вӑхӑтра наркоз аппарачӗсене те ҫӗннипе улӑштарма палӑртнӑ. Республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев сиплев учрежденисен пурлӑхпа техника базине малашне те ҫӗнетсе пырассине каларӗ. Пирӗн тӗллевсем татах малла нумай. Хамӑр ума лартнӑ ӗнтӗ виҫӗ шайри медицина пулӑшӑвне ҫынсене тивӗҫтерме. Ку ӗнтӗ чӑн малтанах ҫакӑн пек питӗ ҫӳлти шайра ӗҫлекен медицина центрӗсем. Унсӑр пуҫне районсенче тӗрлӗ темиҫе района валли межтерриториальнӑй медицина центрӗсем туса унта пулӑшусем тата, паллах, ӗнтӗ вырӑнта кашни яла та ФАПсем е мобильлӗ центрсем ҫитсе ҫынсене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парасси. Калас пулать, савӑнтаракан япала пирӗн нумай пулмасть. Санитари авиаци ӗҫлесе кайрӗ. Санитари авиацийӗ тенӗрен пуласлӑхра ача-пӑча клиника сыватмӑшӗ те вертолета йышӑнма пултарӗ. Ҫакӑн валли больница тӑрринче ятарлӑ лапам тӑвасшӑн. Ҫавӑн пекех кунта ҫитес вӑхӑтра ачасен реабилитаци центрне ҫӗклеме палӑртаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев. Ачаллӑ ҫемьесене пулӑшасси федераци программипе килӗшӳллӗн кӑҫал Чӑваш Енре 3 ача сачӗ грантлӑ пулнӑ. Ҫитес ҫул вӗсен Раҫҫей хыснинчен уйӑрнӑ 17 миллион тенкӗпе консультаци центрӗсем уҫмалла, кирлӗ хатӗр-хатӗр туянмалла. Пулӑшу укҫине иккӗмӗш хут тивӗҫнӗ Шупашкарти 203-мӗш ача садӗнче манӑн ӗҫтешсем пулчӗҫ. Сад микрорайонта пурӑнакан Степановсем 3 ачана кун ҫути кӑтартнӑ. Икӗ ывӑл хыҫҫӑн кӗҫӗнни хӗр пӗрчи. Арҫын ачасене ӳстернӗ хыҫҫӑн хӗр ачана мӗнле воспитани памалла? Пиччӗшсемпе ӑна мӗнле туслаштармалла? Ача садне ҫӳреме пуҫласан хӑнӑхасси часах пулать-и? Еленӑна ҫак ыйтусем канӑҫсӑрлантараҫҫӗ. Хуравне тупма нумай ача амӑшӗ йӑрӑ ача садике килнӗ. Кунта консультаци центрӗ ӗҫлет. Специалистсемпе калаҫнӑ хыҫҫӑн вӑл кӑмӑллӑ юлнине пӗлтерчӗ. Пулӑшу илнӗ вӑхӑтра манӑн пӗчӗк ачапа ларчӗҫ, ӑна выляттарчӗҫ. Эп пӗр шухӑшсӑрах хама хумхантаракан ыйтусене уҫӑмлатрӑм, тет Елена. Вырӑнти учитель логопед, педагог-психолог, ҫемьепе ӗҫлекен специалист нумай ыйтӑва татса пама пулӑшаҫҫӗ. Пирӗн консультаци центрӗ уҫӑлнӑ хыҫҫӑн ашшӗ-амӑшӗсем хавхалансах пирӗн ача садне килеҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ыйтӑвӗсене малтан телефонпа шӑнкӑравласа заявлени ҫыраҫҫӗ те хӑйсен ыйтӑвӗсене палӑртса хӑвараҫҫӗ. Ҫавӑн хыҫҫӑн вара эпир хамӑр та кӑшт хатӗрленетпӗр ӗнтӗ ҫав ыйтусене ответлеме. Вӗсем килсен вара эпир вӗсемпе тӗплӗнрех ҫав ыйтусене сӳтсе яватпӑр. 203-мӗш ача сачӗ иккӗмӗш ҫул Раҫҫей грантне ҫӗнсе илнӗ. Хальлӗхе пӗрремӗш тата иккӗмӗш корпусра консультаци центрӗ уҫнӑ. Куҫа-куҫӑн тӑрса калаҫса та, телефонпа шӑнкӑравласа та пулӑшу илме пулать. Добрый день. Меня зовут Михайлова Рената Федоровна. Я специалист консультационного центра. Представьтесь, пожалуйста, как вас зовут? Хальлӗхе нумай тата пӗчӗк ачаллӑ, усрава пепке илнӗ ҫемьесем 5000 хутчен пулӑшу ыйтма килнӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ тапхӑрта специалистсем видеоконференци мелӗпе ӗҫленӗ. Ҫемьесем ҫак ене ытларах кӑмӑлланипе грант укҫипе видео ҫыхӑну валли кирлӗ оборудовани туянма палӑртать йӑрӑ ача сад ертӳлӗхӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Георгий Кривошеин. Литература тата ӳнер енӗпе Чӑваш Республикин патшалӑх премине кӑҫал Иван Яковлев ячӗллӗ Чӑваш патшалӑх педагогика университечӗн профессорӗ Константин Долгашов тивӗҫнӗ. Лауреатсене нумай пулмасть правительство ҫуртӗнче чысларӗҫ. Патшалӑх награди художникӑн кулленхи пурнӑҫне витӗм кӳмен. Талӑкӗпе тенӗ пекех мастерскойӗнчен тухмасӑр ӗҫлет вӑл. Ӑсталӑх валли уйӑрнӑ пӳлӗме кӗрсессӗнех кунта кулленех ӗҫ кал-кал вӗресе тӑни сисӗнет. Кашни сӑрӑ, кашни тӗс пир ҫине выртса халь-халь чӗрӗлме пултаракан ӳкерчӗке ҫаврӑнать. Константин Долгашов чылай вӑхӑт мастерскойӗнче ирттерме пултарать. Кунта вӑл чунпа канать, ӳнер тӗнчине пуҫӗпех путать. Тӑван ен, сана савса юрлатӑп, ӗҫсен ярӑмӗ туллин ӳнершӗн шалти кӑмӑл-туйӑмне, ҫав вӑхӑтрах тӑван тӑрӑхӑмӑрӑн илемне, илӗртӳлӗхне сӑнлать. Ӳнершӗн ҫӗнӗ пуххи 26 картинӑран тӑрать. Ӗҫсене Чӑваш Енӗн Енӗн тӗрлӗ тӑрӑхӗнче ҫырнӑ. Ҫавӑн пекех картинӑсенче чӑваш халӑх культурине, йӑли-йӗркине те сӑнласа пама тӑрӑшнӑ. Паян ӳнерҫӗ черетлӗ картина ҫырать. Салтак тӳмине ҫуллах ӳкерме пуҫланӑ. Вӗсем хӗвеллӗ кунсене аса илтерӗҫ, тет ӑста. Киҫтӗк вӑл асамлӑ патак, ӳнерҫӗ вара асамҫӑ, палӑртать ӳнерҫӗ. 4-5-мӗш ӗмӗрсенче пирӗн тӑрӑхра камсем тӗпленнӗ, вӗсем мӗн ӗҫлесе пурӑннӑ. Ҫак тата ытти ыйтӑва шкул ачисемпе студентсем Чӑваш патшалӑх педагогика университетӗнче йӗркеленнӗ иртнӗ ӗмӗрӗн детективӗсем экспедицире тӗпченӗ. Хирти археологи шыравне ирттерме вӗсене Раҫҫей Федерацийӗн наукӑпа аслӑ пӗлӳ министерствин грантне ҫӗнсе илни пулӑшнӑ. Аваллӑх, йӑх, халӑх тымарӗ. Вӑл ӗмӗртен ӗмӗре хыҫа юлса пырать. Ҫавӑнпа та паян пурӑнакансемшӗн тата кӑсӑклӑрах. Ҫакна ҫурла уйӑхӗнче Улатӑр тӑрӑхӗнчи Иваньково Ленинра иртнӗ экспедици те ҫирӗплетме пултарать. Унта республикӑн тӗп хулин пӗлӳ ҫурчӗсенче вӗренекенсемпе пӗрлех Тутарстанпа Самар облаҫӗн ҫамрӑк шыравҫисем те хутшӑнчӗҫ. 50 ҫынран тӑракан ушкӑн 15 кун вӑрманта пурӑннӑ. Шырав ӗҫне хастар хутшӑнса тӗпчев ирттернипе пӗрлех кӑвайт ҫинче пӗҫернӗ апата ҫини, тӗрлӗ ӑсталӑх класне хутшӑнни асра юлнӑ. Мастер-классем пулнӑ. Мастер-классем вӑл уход, апат пӗҫермелли, ӗлӗкхи пӳртсем тумалли тата ытти мастер-классем те. Кайран каҫхинелле эпир хамӑр уже аслисем раскопкисенчен таврӑнсан вӗсемпе пӗрле, вӗсене лекцисем ӑнлантарса панӑ, кинофильмсем кӑтартнӑ, вӑйӑсем вылянӑ, футбол, волейбол, лапта. Ҫамрӑк шыравҫӑсемпе вӗрентекенсем хӑйсен пӗлӗвӗпе тавракурӑмне анлӑлатнипе пӗрлех наукӑшӑн пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тунӑ. 4-мӗш ӗмӗрте усӑ курнӑ тӗрлӗ хатӗр-хӗтӗре чавса кӑларнӑ. Иваньково Ленина ял тӑрӑхӗнчи Сӑр хӳтӗлевчикисене тишкерсе тӗпченӗ. Ҫак ҫитӗнӳсем археологи енӗпе кӑсӑкланакан ачасемпе ҫамрӑксене малашнехи шырав ӗҫӗсене хастартарах хутшӑнма хавхалантарӗҫ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Инесса Потапова, Игорь Зверев. Ҫамрӑксене театрпа кӑсӑклантармалла, вӗсене пултарулӑхне аталантарма майсем туса памалла. Атӑлҫи театрӗ фестивалӗн тӗп тӗллевӗ ҫакӑ. Унӑн иккӗмӗш сезонӗ пуҫланчӗ. Сцена ӑсталӑхӗн уявне республикӑри вырӑс драма театрӗнче уҫрӗҫ. Фестивале студентсен тата шкул театрӗсем хутшӑнма пултараҫҫӗ. Кӑҫалхипе иккӗмӗш хут йӗркелекен пултарулӑх тупӑшӑвӗ икӗ тапхӑрпа иртет. Хальхинче раштав уйӑхӗччен регионсенчи чи ӑста ҫамрӑк артистсене палӑртӗҫ. Пӗлтӗр Владимир Владимирович Путин пирӗн ҫул 1919 ҫула театр ҫулӗ тесе пӗлтернӗ хыҫҫӑн вот ҫакӑн пек фестиваль йӗркеленсе карӗ. Ку вӑл тӗлӗнмелле пысӑк питӗ лайӑх япала. Пӗтӗм регионсенчен хутшӑнса питӗ пысӑк фестиваль. Вара фестиваль пӗтӗмлетнӗ чухне пирӗн Чӑваш Республики ҫавӑн пек ҫӗнтерӳсемпе тухни тата вӑйлӑ пире савӑнтарчӗ. Атӑлҫи регионӗсенче 1049 шкул тата 138 студентсен театрӗ. Вӗсенчен 500 яхӑн ушкӑнӗ ҫак фестивальте хӑйне тӗрӗсленӗ. 7000 ытларах ҫамрӑк актертан чӑвашсем те палӑрчӗҫ. Студентсенчен Вячеслав Краснов, шкул ачисенчен Роза Коробова Атӑлҫири чи лайӑх актерсем пулса тӑчӗҫ. Ку ҫеҫ мар, республикӑри Абрикос сачӗ студентсен театрне чи лайӑххи тесе йышӑнчӗҫ тӳресем. Чи лайӑх режиссер та Чӑваш Енрен. Вӑл Дмитрий Миронов. Пирӗн республика вӑл питӗ, мӗнле калас, театра юратакан республика. Ачасем хӑйсем вот унта ведь-ха ирӗксӗрлесе илсе каяймастӑн, унта чун ыйтнипе пыраҫҫӗ ачасем. Вот ҫак театр тӗнчине пуҫӑнни, унта кӗни, унта ӗҫлеме тӑрӑшни, выляни питӗ вӑл лайӑх япала. Паян каларӑм ӗнтӗ эпӗ, тен, ҫавӑнтанах вӑл ҫуралать, малашне пысӑк-пысӑк артистсем пуласси те Чӑваш Ен артисчӗсем кӑна мар, Раҫҫей театрсем ҫинче ҫавӑн пек чаплӑ артистсем, кино артистсем пуласса эпир ҫавӑн пек шансах тӑратпӑр. Вӑл ҫул уҫса паракан фестиваль ҫакӑ. Кӑҫал та студентсемпе шкул театрӗсем хӑйсен пултарулӑх шайне тӗрӗслеме пултараҫҫӗ. Ҫитес 3 уйӑхра кашни регионтах икшер ҫӗнтерӳҫӗ палӑртаҫҫӗ. Пирӗн республикӑра палӑрнисен вара Чӑваш Ен чысне Атӑлҫире хӳтӗлемелле пулать. Конкурс ҫитес ҫул нарӑс уйӑхӗнче вӗҫленет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Семенова, Юрий Марков. Ку пирӗн кӑларӑмра юлашки хыпар пулчӗ. Эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.